Khulumkha joto hasni lukurokno, ang Sujit Tripura. Jotono no Christmas salni belai kheno kha kuphur yapharo, kha tongthokma yapharo. Kha khlaio norok bisi brum brum hai kheno o Christmas ni o salo jotono khapangni pohor bai tongthok lainai. Tong kwchang tonglaiwi joto nukhungni borok bai, nini ganani borok rok bai kaham kwrwng kheno o Christmas ni sal palai laithok tei palai di hwnwi no ani bwkhaktwi norokno wish khlaio. Tei norokno tinini hai eba kheba o Christmas salo norokno kaisa ani bwkhaktwi chikinsa kaisa koimung, joto chini thinangni jati eba kheba chini thinangni pohor hwnjaknai sikla rokno ni thani. Abo wngkha Christmas sal o, jehetu chini kaisa kwtal pohorni o sal, o kwtal pohorni o salo chini joto youngster rok phekjaknai manwi samung hamya khlainai, abo hai samung rok bai kwrwng yakarwi jeswk mansak kaham samungo kwrwngna wngthok. Tamoni hinkhe norokno chini future, norokno chini thinangni jati. So, jotono belai kheno o Christmas ni salo tongthok lai di, tong kwchang khe kwthalai tei hamjak lai di. Tamoni hinkhe hamjakma rikhe se hamjakmung mannai, borom rikhe se borom mannai. So joto ani khapangni takhuk tei bukhuk, ani okra chakra jotono no wish you Merry Christmas.